Elle avait le pelage blanc et gambadait en riant dans les prés et dans les champs, ses petites cornes en avant. Dans les prés et dans les champs, ses petites cornes en avant. Mais lorsque le soir tombait, elle rêvait de liberté. Elle pensait qu'elle s'en allait par des sentiers escarpés. Elle pensait qu'elle s'en allait par des sentiers escarpés. Là-haut, là-haut, tout là-haut dans la montagne, si haut, c'est beau, ton cœur en bat la chamade. Là-haut, là-haut, tout là-haut dans la montagne, si haut, c'est beau, ton cœur en bat la chamade. Oui, Polo. C'est bien fini. Une fois de plus. Ce maudit loup a eu raison de ma petite chèvre. Mais qu'est-ce qui le pousse à partir dans la montagne? Pourtant, elle ne manquait de rien ici. Quoi qu'il en soit, je ne m'avoue pas vaincu. Demain, je ramènerai du marché une nouvelle chèvre. Et je fais le serment que celle-ci ne s'échappera pas dans la montagne. Dussé-je l'enfermer? Oscar, mon ami, quelle histoire! Quelle terrible histoire! Pauvre Renaud, finir si jeune. Ce loup est une vraie plaie. À chaque fois qu'il dévore une de nos chèvres, notre bon maître est tout retourné. Oui, je n'aime pas voir Monsieur Seguin dans cet état. Nous devons l'aider. Et comment? J'ai une idée. Debout, il est temps de se lever. Vous pouvez pas faire cocorico comme tout le monde. Cocorico, c'est pas l'originalité qui vous étouffe, vous. Qu'est-ce qu'il y a pour le petit déjeuner ce matin? Un peu de silence, s'il vous plaît. L'heure est grave. Oui, le loup a mangé Renaud. Tout comme Bertine avant elle. Et Lisou. Et cette gourde d'Augustine. Et Dandan et Grillon. Taisez-vous. Monsieur Seguin est parti au marché acheter une nouvelle chèvre pour remplacer Renaud. En pure perte. Toutes les chèvres, un jour ou l'autre, partent dans la montagne pour courir à l'aventure. C'est dans leur sang. Elles ne sont pas civilisées comme nous, les animaux de basse-cour. Première nouvelle, ça se saurait depuis longtemps si vous étiez Plus civilisés. civilisés que vous, en tout cas, espèce de barbare. Mesdames! Arrêtez.
Écoutons Polo. Merci. La canne n'a pas tort. Mais enfin, notre bon maître veut absolument une chèvre dans sa ferme. Eh bien, pour l'instant, c'est raté. Elles se sont toutes... Oui, bon, ça va, ça va. Il faut que la nouvelle chèvre se sente bien parmi nous, qu'elle soit heureuse à la ferme. Sinon... Sinon quoi? Sinon, elle partira comme les autres dans la montagne et comme les autres, elle n'en reviendra pas. Et Monsieur Seguin sera si triste qu'il ne s'occupera même plus de nous. Oh non, pas ça. Que devons-nous faire? Il faudra faire très attention à la chèvre, jouer avec elle, la cajoler, lui faire plaisir, car ainsi elle ne voudra pas partir dans la montagne. Pour commencer, nous allons organiser tous ensemble une petite fête pour son arrivée. Une fête! Youpi! Hurrah! À cette occasion, j'interpréterai un air de ma composition. Bonne idée. Rien de tel pour la faire fuir dans la montagne. Ne t'inquiète pas, Polo. On va la dorloter, cette petite chèvre. Les voilà! Les voilà! Les voilà! Vite! Vite! La chorale, en place! Allons, descends, petite. Ne sois pas timide. Je suis persuadé que tu es impatiente de visiter la ferme. Ta ferme. 1, 2, 3. Voici chez toi, la la la, bienvenue, bienvenue. Avec nous tu t'amuseras, bienvenue à toi. Te voici chez toi, la la la, bienvenue, bienvenue. Tu verras, tu t'ennuieras pas, bienvenue à toi. Attention, tu ne voudrais pas voir salir ton joli pelage blanc tout de même. Tiens, et si je t'appelais Blanquette? Voici Blanquette, votre nouvelle compagne. Après ce voyage, tu dois avoir soif, non? Parfait. Ça se présente plutôt bien. Oui, elle est mignonne comme tout. Mignonne ou pas, elle partira quand même dans la montagne, vous pouvez me croire. Vous, la mégère, on ne vous a pas sonné. Oh là! Si j'étais toi, Blanquette, je n'essaierais pas. Plus haut, Blanquette, plus haut! Blanquette, reviens! Blanquette, reviens tout de suite! Blanquette, reviens ici tout de suite! Tu ne dois pas passer au-delà de ce mur. Jamais. Tu m'entends? Jamais. De ce côté-ci, c'est chez toi. Tu peux faire ce que tu veux. Mais de l'autre côté du mur, c'est trop dangereux. À la soupe. On arrivera avant toi, devant Monsieur Seguin, l'enquête. Cochon qui s'en dédie. Pas mal. Bravo, Blanquette. Bien joué. Tu as bien mérité une petite friandise. C'est du favoritisme. Bonne nuit à tous.
Bonne nuit, ma petite Blanquette. Bonne nuit, Polo. Bonne nuit, Oscar. Et de beaux rêves, Blanquette. Et dors bien pour être en forme demain. Oh oui, je m'amuse tellement avec vous. C'est vrai? Tu te plais bien à la ferme? Oh oui alors. Tout le monde est gentil avec moi et Monsieur Seguin est le meilleur des maîtres. Je suis si heureuse. Oui, bravo, Blanquette! Ah, ça, j'en ai eu des chèvres, mais aussi agiles que Blanquette, jamais. Vous ne pouvez pas faire attention, jeune délurette. Oh, voilà des manières de malotru. Pardon. Oscar, on fait la course? Il fait trop chaud aujourd'hui. Demain peut-être. Oh non, allez, tout de suite. Oscar, mon vieux, tu t'encroutes. Et puis tu ne refuserais pas à Blanquette cette faveur tout de même. On part d'ici, on va jusqu'au pied de la montagne aller-retour. Le dernier arrivé a perdu. Les montagnes? Ah mais non. Eh bien, pourquoi? Parce que Monsieur Seguin nous l'interdit. Tout simplement. En voilà une qui va vouloir partir dans la montagne. C'est dans leur sang, je vous dis. Qu'elle est belle, la montagne. Oui, oui. Bon, tu sais, ces montagnes sont très surfaites. Il n'y a que de la rocaille. Rien d'intéressant. On est bien mieux à la ferme. J'aimerais bien y aller, juste pour voir. franchement, ce n'est pas la peine. Il n'y a rien à manger là-haut. Il y fait froid, c'est mauvais pour la voix. N'empêche, j'aimerais tant grimper jusqu'au sommet, monter sur les glaciers, me balader sur les sentiers. Mais tu ne veux pas finir comme Renaud, n'est-ce pas? Ou comme Bertine. Ou comme Lisou. Ou Dodo, ou Griotte. Qui ça? Des petites chèvres, toutes comme toi. Un jour, elles ont désobéi et sont parties dans la montagne. Et là-haut, tout là-haut... Tout là-haut? Eh bien, tout là-haut, le loup les a dévorées. Toutes les 6, tout cru, avec son horrible gueule remplie de crocs sanguinolents. Je n'ai pas peur du loup. Et lui n'a pas peur des chèvres. Il ne ferait de toi qu'une bouchée. Il est sans pitié et ne s'attaque qu'aux plus faibles. Tu peux l'entendre les nuits de pleine lune, comme celle-ci, hurler au loin. Ne t'inquiète pas. Il ne t'arrivera rien si tu restes à la ferme. Allez, Oscar, en route. On part en montagne. J'ai besoin d'un remède pour mon miel. Non, non, pas toi, Blanquette. Tu restes ici. Et puis, je ne peux pas t'emmener là-haut. Tu dois rester à la ferme, à ta place. La montagne n'est pas faite pour toi. N'insiste pas, c'est trop dangereux.
Tout de même, ça doit être bien tout là-haut. L'air doit être si pur, les prés immenses, et l'herbe, un régal. Alors, comment c'était la montagne? Oh, tu sais, c'est très fatigant. Je suis bien content d'être revenu. Tu parles d'une corvée. Tout de même, vue d'ici, je la trouve magnifique, la montagne. Berck, de la rocaille à perte de vue et... Mais il est tard. Bonne nuit. Cher ami, Blanquette s'entend bien avec tout le monde. Elle n'a aucune raison de partir dans la montagne. Tant mieux. Qu'est-ce qui se passe? Oh, que c'est beau! Salut, Bonsoir. qu'est-ce que tu fais là? Et toi, qu'est-ce que tu fais là? Je me balade. Je m'appelle Noiro. Je ne t'ai jamais vu par ici. Je viens de la ferme de Monsieur Seguin. Je m'appelle Blanquette. Bah, qu'est-ce que tu fais dans la montagne à cette heure-ci? Tu devrais être à la ferme, non? Oui, mais j'avais tellement envie de voir la montagne. Monsieur Seguin, lui, ne veut pas. Alors je reviendrai à la ferme au petit matin, avant son réveil, ni vu ni connu. T'es rusée, Blanquette. Mon papa non plus ne veut pas que je me promène seule. Et si tu me servais de guide, Noiro? Je connais mal la montagne. D'accord, suis-moi si tu peux. Là, debout, il est temps de se lever. Blanquette, Blanquette, Blanquette. Bah, Blanquette, Où te caches-tu? Ah, ça c'est étrange. Ah, tu es là. Mais ce n'est pas une heure pour faire la grasse matinée. Qu'est-ce qui ne va pas? Pas de fièvre? Je ne comprends pas. J'espère que tu n'es pas malade.
Salut, j'ai une surprise pour toi. Je vais te montrer un endroit merveilleux que tu n'oublieras jamais. Où ça? Où ça? Ah, si je te le dis, ce n'est plus une surprise. Voilà, on est arrivé. Je ne vois rien d'exceptionnel. Oh, c'est merveilleux. Attendons un peu. Dans quelques secondes, ce sera encore plus beau. Alors, qu'est-ce que tu en dis? Je n'ai jamais rien vu d'aussi beau. Ce soleil levant, c'est... Oh non, il faut que je rentre. Eh, mais attends, Blanquette, reviens. À ce soir, alors. Oh, Friponne, je te prends la main dans le sac. Tu m'as désobéi, malheureuse. Malgré mon interdiction, tu es partie dans la montagne. Rentre dans l'étable à présent. Ce soir, je t'attacherai dans la cour. Tu l'as bien cherché. Attends voir, Blanquette. Attachée à ce piquet, tu ne risques plus de me fausser compagnie. La journée s'achève. Tout le monde dans l'étable. Non, non, pas toi, Blanquette. Tu dormiras dans la cour, attaché à ce piquet, sous la surveillance de Polo. Et je peux t'assurer que tu ne fugueras plus de sitôt. C'est vraiment injuste. Chut, tais-toi. Par ta faute, je suis obligé de rester dehors à te surveiller. Je voulais juste voir comment c'était la montagne. N'ai fait de mal à personne. Si, tu fais du tort à notre bon maître. Et puis, de toute façon, ta place, c'est d'être à la ferme, pas dans la montagne. Petite sotte. Mais c'est tellement merveilleux, la montagne. Toutes ces magnifiques plantes qui sentent si bon. Petite sotte. Il y fait froid et il y a plein de cailloux qui t'écorchent les pattes. Très peu pour moi. Oui, mais il y a des bouquetins, des marmottes, des... Ah, parlons-en. Des sauvages. Des bêtes pas civilisées. Mais il suffit. Dors à présent.
Et Noiro qui doit m'attendre. Je n'y arriverai pas. Libre. Ben, où étais-tu? Monsieur Seguin a tout découvert. Il m'a retenue prisonnière. Oh là là, qu'est-ce que tu comptes faire? Je ne sais pas. Je ne peux plus revenir à la ferme à présent. Viens avec moi, tu seras la bienvenue dans ma tribu. D'accord, je n'ai plus rien à perdre. Génial! Tu verras là-haut, il y a des glaciers immenses, des cascades, des torrents. Et des grottes? Plein de grottes. Tu l'as laissé s'échapper. C'est sûr, cette petite inconsciente est repartie dans la montagne. Oh, mais foi de Monsieur Seguin, la même histoire ne peut pas se reproduire éternellement. Je pars à sa recherche. Et tu viens avec moi. Oscar, tu gardes la ferme pendant mon absence. Ouais, j'avais raison. Et vous pouvez me croire, Monsieur Seguin n'est pas au bout de ses peines avec cette petite diablesse de Blanquette. C'est lequel, ton papa? Le grand là-bas au milieu, il s'appelle Zag. J'ai hâte de le rencontrer. On y va? Oui, oui, on y va. Aïe, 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 qu'est-ce que je vais prendre? Mais qu'est-ce que je vais prendre? Mais c'est notre petit fugueur. C'est à cette heure-ci que tu rentres. Où étais-tu donc encore caché? Je n'arrivais pas à dormir, alors je suis partie me balader. Tu me prends pour un imbécile, Noiro? Je sais que tu fugues chaque nuit malgré mon interdiction. Ah, maintenant je sais pourquoi. Et tu vas me dire que tu as rencontré cette jeune fille en chemin, je présume. Oui, c'est ça. Elle s'est perdue dans la montagne. Est-ce qu'elle peut rester avec nous, papa? Tu viens de la ferme de Monsieur Seguin, petite? Oui, monsieur. Je m'appelle Blanquette. Ravi de t'avoir connue, Blanquette. À présent, tu vas retourner d'où tu viens. Je ne peux pas m'embarrasser d'une petite chèvre comme toi. Oh non, monsieur. S'il vous plaît, je veux rester avec vous. Oui, papa, s'il te plaît, fais-moi plaisir. As-tu seulement pensé au danger de la montagne, Blanquette? Tu la connais mal. Tu es une proie de choix pour le loup. Et si tu restes parmi nous, tu feras courir un grand danger à ma tribu. Je la protégerai. Et si le loup approche, il tâtera de mes cornes. Oui, et des miennes aussi. C'est ce qu'on verra. D'accord, Blanquette peut rester avec nous quelque temps. Mais je te mets bien en garde. La vie en montagne est dure. Tu ne dois en aucune façon t'éloigner du groupe. Et fais bien attention aux loups.
Il est plus malin que tu ne le penses. Super! Maintenant, on ne se quittera plus. On va bien s'amuser. J'ai passé une super journée. Et encore, t'as rien vu. Un de ces jours, je t'emmènerai au sommet de la montagne. Tout là-haut, on domine la vallée, comme les aigles. Ça me plairait bien d'être un aigle. Cette nuit, je vais rêver que je suis un aigle. Ton maître te cherche, Blanquette. Tu entends, Polo? Le loup n'est pas loin. Ah, si seulement ma petite Blanquette pouvait prendre peur et revenir à la ferme. Mais je la retrouverai. J'en suis persuadé. Dors bien, mon chien. Demain, ton flair nous sera précieux pour retrouver notre fugitive. Viens, on va jouer à cache-cache dans la forêt. Papa ne veut pas qu'on s'éloigne. Il fait jour. Qu'est-ce qui peut nous arriver? Allez, viens, peureux. Moi, peureux? Qu'est-ce que c'est? Les cendres d'un feu de camp. C'est probablement Monsieur Seguin. Il veut me ramener à la ferme. Et ces traces dans la terre sont celles de Polo. Qui ça? Polo, le chien. Un chien? Je n'ai jamais vu le chien. Il paraît que c'est monstrueux, avec plein de crocs, comme le loup. Ah, Mais plus bête. Ce n'est pas vrai. Polo, il est très intelligent. À la ferme, c'est le chef des animaux. Vous n'êtes pas des montagnards. Vous vivez dans des fermes. Vous n'êtes pas libres. C'est nul. La ferme de Monsieur Seguin est super. Tu n'y connais rien. Tu n'es rien qu'un plouc des montagnes. Quoi?
Tu n'as qu'à y retourner dans ta super ferme si elle est si bien que ça. Oh, mais si tu continues, c'est ce que je vais faire. Rien ne t'en empêche, salut. Noiro, reviens. Excuse-moi. Noiro, sors de là. Je t'ai vu. Rigoler. Wow! Ouh! Par ici, sale bête! Blanquette, par ici, vite! Hé, Gros Nigo, on t'a bien eu! Ouais, c'est nous les plus forts! Pouf! Tout de même, on a eu chaud. Oui, quelle peur! Heureusement que tu étais là, Noiro. Eh bien, les enfants, où étiez-vous? Dans la forêt, on a vu... Ouais, on a vu des chouettes! Des chouettes! Super chouettes! À l'avenir, ne vous éloignez pas trop du camp. La pleine lune approche, le loup va devenir encore plus dangereux. Tu es folle ou quoi? Si papa apprend que le loup nous a attaqués, il ne voudra plus de toi parmi nous et te renverra dans la vallée. Demain, je t'emmène au sommet de la montagne. Tout là-haut, il ne peut rien nous arriver. Le loup n'aime pas l'altitude. Toujours rien. Mais ne désespérons pas, Polo. Je suis persuadé que nous la retrouverons. Oh, ça sent l'orage. Polo, ma petite Blanquette, pourra se vanter de nous en avoir fait voir de toutes les couleurs. Les aigles! On est comme les aigles! Regarde comme tout est petit vu d'ici. Oh, c'est ma ferme! Tu la vois, Noiro? Elle est minuscule à cette distance. Ah, mais si tu savais comme elle est grande et belle! On s'y sent tellement bien! On ferait bien de redescendre au plus vite. Noiro! La caverne, vite! Eh bien, je n'ai jamais vu un orage pareil. Quel temps! Attendons un peu que ça se calme.
sont énormes. Partons d'ici. Sous la pluie? Tu crois? Oui, j'ai un mauvais pressentiment. Qu'est-ce que tu veux dire? Blanquette! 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 Ça va? Tout va bien, Noiro. Noiro, au secours! Coucou! Une chèvre? Ici. Et tu oses interrompre ma baignade à Noël? Enfin, tu es la bienvenue dans mon domaine, petite. Ah, mais je constate que tu n'es pas venue seule. J'ai un autre invité là-haut. C'est Noiro. On s'est réfugiés dans votre grotte à cause de l'orage, monsieur. Appelle-moi Grison, petite. Et allons voir quelle tête il a, ce Noiro. Blanquette! Réponds-moi! Où es-tu? Ah, te voilà! Je me... Oh! Tu me flattes, Noiro. Je ne me savais pas aussi terrifiant. Bon, les enfants, vos parents vont s'inquiéter. Et si je vous raccompagnais chez vous? Oh oui, oui, oui! Parfait. Ça vous dit une petite glissade? Comment ça? Ah, ça c'est mon secret. Allez les enfants, installez-vous sur mon ventre. Et c'est parti! Attention! Ah, quelle rigolade les enfants, non? Allez, on y retourne? Vous entendez? On dirait un chien. Je n'aime pas ces bêtes-là. C'est Polo. Il appelle au secours. Il est arrivé quelque chose à Monsieur Seguin. Suivez-moi. Grison, mon vieux, quelque chose me dit que ces galopins vont encore avoir besoin de toi. Oh, misère, quelle catastrophe. Il faut les sortir de là. Ça ne sera pas une mince affaire. Je t'en supplie, Grison. Toi seul pour le sauver. Polo, ne crains rien. C'est moi, Blanquette. Vite. Où est Monsieur Seguin? Il est coincé sous les rochers. Il est vivant? Oui, youpi! Dans ce cas, je m'en vais. S'il me voit,
il tombera encore dans les pommes. Moi aussi, il est déjà bien tard. Tu viens, Blanquette? Reste avec nous, Blanquette. Monsieur Seguin est si malheureux sans toi. C'est que je veux rester dans la montagne. Je dois m'en aller. Prends bien soin de Monsieur Seguin, Polo. Burke, arrête, Polo, ça suffit. Quelle aventure. Sans toi, mon chien, je serais au paradis des fermiers. Ça ne sert plus à rien de continuer. Tout l'équipement est perdu. Nous retournons à la ferme. Qu'est-ce que c'est que ça? Des empreintes de bouquetin. Les grosses. Celles d'un ours, peut-être. Et celle-ci, mais oui. Ce sont celles d'une chèvre. Oh, formidable. On a retrouvé la trace de Blanquette. Allez, Polo, cherche. Nous sommes au bout de nos peines. Venez tous par ici, mes amis. C'est la pleine lune, aujourd'hui même. Et j'ai de bonnes raisons de penser que le loup va nous attaquer. Nous allons donc changer de campement. La marche va être longue et dure. Nous partons immédiatement. Blanquette, dépêche-toi, saute! Oh la voilà, enfin, rattrape-la. Blanquette, sois raisonnable. Il faut faire quelque chose, il faut les aider! Il n'y a plus rien à faire, Blanquette. Viens, mon fils. Bravo, jeune fille. Tu es plus résistante que tes Ne sœurs. bouge pas! Je saurai me défendre! Tu as raison, l'espoir fait vivre. Mais pas longtemps. Qu'est-ce qu'il y a? Montre voir. Brave Polo,
Un pas de plus, et je te transforme en passoire. C'est ça. Sauve-toi. Blanquette. Oh, vite, elle est mourante. Polo, on retourne à la ferme. Dans les prés, dans les champs, ses petites cornes en avant. Mais lorsque le soir tombait, elle rêvait de liberté. Elle pensait qu'elle s'en allait par des sentiers escarpés. Elle pensait qu'elle s'en allait par des sentiers escarpés. Là-haut, là-haut, tout là-haut dans la montagne, si haut, c'est beau, ton cœur en bat la chamaille. Là-haut, là-haut, tout là-haut dans la montagne, si haut, c'est beau, ton cœur en bat la chamaille. Tout en haut des sommets blancs, le monde était différent. Elle vivait si librement qu'elle en oubliait le temps. Elle vivait si librement qu'elle en oubliait le temps. La montagne si haut, c'est beau, ton cœur en bat la chamaille.